Etek ko, kecantikan etek ko pas manis-manisnya gitu. Indah lo bakal labian banor etek ko sebenarnya rancak di dunia aku. Nggak ada yang bisa menanding etek ko kodoh. Etek ke mabuk ke mah. Mabuk kepala petang lah dia. Ang dah ang cali ada butuh matuang. Cubalah tanya kurang uran. Etek ko rancak tiap malam makan sate pianggang. Ikua biawak. Tu anak manci agak limo ikua. Lansing tubuh awak adanya manis awak adanya. Cubuan lah itu rahasia kecantikan etek tu mah. Yang tua je minta bertambah, masa yang muda patah salero. Etek je yang gaik ko baralik sekali lah. Masa kalah kalian sama etek je namolah kalah lah. Balaki kalian lah ya. Nyo kecen etek bantu baru. Yo sebenarnya nak taluk etek sebenarnya nak taluk ibu mereka. Kalau nyo kecen etek buruk kalian je nyo. Alah payah etek selama aku menggaya buruk aja etek nyo kecen. Nyo cari mana etek ko. Setiap acara fashion show ke model-model terkenal kan diundang saduanya kan. Jadi etek diundang lo. Etek bayi badan dari pagi sampai sanjo kan. Pas kapai mah. Tak jilapak etek di pematang sawah kan. Rumah etek kan di tengah sawah mah. Wah Allah je teh bala aku bakubang lah. Bakal aku je teh. Lah patah hak sepatu etek tu kan. Amak-amak mencinamnya di luluk-luluk tu. Oh muka etek ko lah baru luluk sadua kan. Yalah putih muka etek ko jadi hitam jadi bala ko je teh kan. Pasah je teh lah. Etek cari batang air kan. Etek bebas yang ilai. Oh tolong. Sampai sekarang aura kecantikan etek ni memang membahana ke mana-mana kan. Kemarin ini etek kan pulang dari Singapura kan. Turun di bandara. Adalah perampok-perampok kan. Langsung disekapnya etek kan. Dimasukin dalam mobil box. Mandi. Bahala aku kampret lo. Etek kan. Oh Allah. Langsung etek lah dimasukin dalam mobil box itu kan. Diikatnya etek kan. Mau dicocol manjanya. Tapi Etek pasrah aja lagi kamu gimana lagi kan. Etek udah disekap kan. Etek heran juga kenapa cowok-cowok itu bernafsu semua sama Etek. Mungkin cantik Etek. Ciri-ciri jomblo di bulan puasa kok mah. Indah tarawih. Acok pakai undang metik. Angok babaun. Itu tuh jomblo yang sebenarnya parah tuh mah. Jadi. Perhatian lah beko. Malam kan ada tarawih. Robe buta-buta jonda metik kan. Kok bit kayak pario kayak kondamio kayak. Perhatian lo kalau mengecehnya tuh. Angok yang sebenarnya busuk kok mah. Namanya jomblo kan. Maklum salah. Jangan salah lah dulu etek sebenarnya rancak ke mah. Original kecantikan etek tu mah. Di kampung tu saya etek dapat gelar bunga desa tu mah. Lalu saya etek di kampung tu kan. Keluar laki-laki sedolah tu mah. Mereka mana rancak etek dulu. Ini mereka ceritanya bakok mereka etek mah. Dulu kan musim hujan pas etek kapai kan kapai shopping. Tiba lah patuh kan. Walaku. Jadi kan. Tabang ambu etek tembaknya kepala etek ko dia patuh kan. Tuang etek mereka ni menangis. Etek selama setahun dah tu tak terima keadaan. Kalau orang tinggal di rantau tu mah makan namua lalu bakaru tak ciri yo sabana lasu yo sabana siru tak ciri tu cetek tapi ciek sekane tu nyo jodohnya jauh. Bagi etek indak masalah tu kan. Kalau laki-laki ko suka sama etek. Bak lo melarangnya orang tu suka sama etek kan. Lagian etek rancak lo bentuk iko kan wajar lah gitu. Kadang laki-laki ko nyala bini etek je nyogoda kan. Patang ko mah tiba bini ke rumah kan. Lah kau belaki lah kau je. Etek lo nyuruh belaki etek malah belaki tu. Kadang laki etek tu pecemburuan se. Dek laki-laki lain ko banyak suka sama etek. Patang ko etek lalu mah. Imbau-imbau aja kan etek. Anyo gaduh-gaduh etek gitu. Entah bak lo kalau laki-laki ko banapsu bana macam eteknya bergairah bana gitu. Ya bana aku nak duduk tero yo. Kalau caranya memutian muka etek ko lego ha. Kece ura agi ada eler etek agi lo ada eler. Galimang je ciri jauh etek galimang lo je ciri jauh. Tambah hitamnya kuah. Ya sebenarnya ibu etek kini ko sebenarnya kau mah. Tanpa alasan yang putihnya etek kan. Apa salah etek do. Nak kan ada pengganti selain etek do. Mana ada rancak dari etek lego. Mati yang lain.